Hai jotono sari kaham kedek ma salni yagulo jora kolok ma angkha Facebook live जों kok salai jagya tini kedek ma salni ulo kok lam salaiano kisa joto bai tangi hingkai tabuk social media ni jora ambagi media ni bisingtwi no जों chini khani kok no kaisa bai kaisa share khlailai mano chini nangmani kok no जों kaisa bai kaisa share khlailai mano chini kha hilikjak tongmarok no जों metheblai mano tai kwbangma solution o social media ni bisingtwi bo jotono hor kaham tai jora kolokma malaya tongmani khatangma norok no yafaro ani khani hamjakma khatangma bebak norokni thani yafaro tini ang oro live o kok sanani phaimani hingkai haise kwbangma kahamni kok tai kwbangma hamyani kok tai kwbangma chini nanglaimani kok nangkukmani kok no जों kisa salaiano puilano norok jotono no belai belai kheno paiphlaiya hambai mario je chini samungo जों samung khlainani nongkhorlai thanio o samungo norok borok जों jotono thansa khlaiui yapri baksa yak baksa kha baksa khai samung tanglaimani o chini samung tanglaimani abo haino thangya puila no ang hambai rina muchungo जों je chini samungo nongkhormani jagao जों थांनायाव bike rally khlailaikhा chini buba chini tipra dofano thansa khlaina जों 8 तारिख ni simi 26 तारिख jora जों bike rally khlailaikhा bike rally khlailaimani jorao जों kwbangma borokni response nukha kwbangma borokni je naharmung nukha tai kwbangma borokni bwkhani muchungma जों sawi mankha ajaga kwbangma borokni muchungma no tamo hingkai जों aw tipra dofano thansa khlainani muchung sukkano tangi hingkai vote bank ni politics no simi hamjaklai जों bai जों bulai toklai nasilelai wngmani aborok no bebak no Adinath Takuk hambai nonobo Bindulal dara hambai nonobo hambai Sonjeev bahai kaham datong ata nini khukni kok khnaya balukha ang sawi khnarinai ani khukni kok tini kaham no kaham bai hamya bai jotono kwrwngwi chini langma ba jotono kaham bo tongo hamya bo tongo hinpano जों kahamo bo kaham ke tongnani tei hamyao bo जों bahai ke kaham ke tongnai abono si जों masai toklainai hayada hingkai puila no ang belai kheno hambai mario chini bike rally phuru ni simi je tabuk samungo जों nongkhoi tongmani ang miya nogo sokpaio bike rally 26 tarik paimani yagulo ang waisa saito khwnarikha personal matter hinpano norok borok bai share khainani muchungo jorao chungno kwbangma belokma amjokma phaio hingkai aboni bisingtwi no जों mabo ma lailaio kaham hamya bebakni no jora tongo jora bai baksa जों godalwi macholio kwbangma jorao जोंनि mwnainani jorao जों ma mwni lainai kapnani jorao जों ma kaplainai wanana jorao जों ma wana lainai hingkai tabuk kwthanani jorao जों ma kwthalainai aboni bagwi norok no jotono no hambai rio tamo hingkai miya ang nogo phaimani jorao nogo phaimani jorao 26 tarik ni simi kisa sawono 26 tarik paithak jora khlaikha 8 tarik ni simi 26 tarik bike rally pairinani jorao kwchar jaro ani sajuk kisa lumui 2 din gap nakha gap namani yagulo teisa haino hai norok borokni hamjakma subama manui teisa haino hai thangwi join paithak jora khlaikha 26 tariko jephuru bike rally paikha hingke bike rally paiman logi logi no 27 tariko ani babani sayo kran pikoto mandai chargoriyo thwikha langma chowui chungno hano yakari thangkha ang aro kasto khlai tongmani jorao teisa khna chawka 28 tariko hingke ani baba stroke khlai risauka tabuk ani baba stroke khlaimani yagulo bo swkango to basawi himui rok tongmamani tabuk khai saisung himui malia aboni yagulo teisa haino hai west tripura o chini borok rokni naharmung tamo abono observe khai nainani bagwi je bongni bwkhani uansukmung rok no nainani bagwi thangtani o miya sokpaikha sokpaimani yagulo kwbangma borokni chubachu kwbangma borokni hamjakma kwbangma borokni naikolma mankha
o jagao ang jora tongmani jora kwbangma borok rok chubachu khlaikya sabo sana thangya pano ang kisa kisa sawo nung chini takhuk ayang Russia bari phasingni rok bumung sana thanglia tangi sangka ke bumung sana thangtuni kwbangma jorao baksa kebeng phaipano mano Julai bari Birchandra Monu hingke abo haike chini takhuk kwbangma no baksa 500 baksa 1000 chini bukhuk khoroksa ang bumung salia sakango bo saka chini bukhuk khoroksa Birchandra Monu ni bo bahai 2000 rohoka tai abo haike kwbangma chini fire service rogo ni employee rok 1000 abo haike tebo chini takhuk songrok amo hai 1000 tai chini mandui ni takhuk songrok bahai no baksa 500 abo haike baksa kwbangma chubachu rikha phiya chubachu nangmani samungo no nangkha norok tawana di je jagao chini bike rally tongphuru bike rally ni samungo nangikha tai aboni yagulo norokni chubachu bai chugya borok no bo baksa teisa haino hai aro ni bai no chubawi kabukha abo ani bai chubamaya norok ni bai chubachu khlaimani si bukhuk khoroksa bumung sanamo chunglia M Deborma bo 2000 chubakha mo kwbang chubao hwnwi bono ang belai kwbang hamjak abo hai kokya tamo hangkai chwng nukha je tabuk buri rok bo basawi phaikya bala thanchani samungo abo ano byaktigoto chubamani kokbo klaisugya tamung hingkai chini samungo chubachu khlailaimani si ar aboni bisingo teisa ang thangwi 8 9 10 tin rok mo tongkha wngmani yagulo mandui tai lefunga hingkai tai amo hai simna rogo kwbangma jagao gurikha takarjola bo thangka jagao chini bukhuk songrok tongo bongni aro mai twi kaham khe charikha borokno belai kheno hambai bumung khuya hampano borok nugui tongkhai norokno belai kheno hambai rwo chwngno abo haike naikolwi tudului nongni hamjakmung rok riwi tongmani bagwi takarjola o chwng horsa tongbowi jaga program khaibuka abo jottoni hamari bai no ar aboni bisingo chini mandui o chini koyekjon takhuk songrok jemon chini takhuk chini dara kaisa tongo ata subut tai chini takhuk Ashok songrok ang je aro tongsak bongni gari rok bai no berai rikha bong gari bai berai rikha ang borok no suchini suwi kulpaiya baire kha tamo khobor rok tamo topic hingkai tini ni hingka haino labra topic phano hini mano jotono dalogwi sai tongo je ang asuk din o Tripura ba Takarjola phasing rogo berai phaimani tai Bisramganj Sara Tripura je berai phaimani yang North Dolai Unokuti obono badriwi jagani kok lam rokno kisa sawi tongo ta le hambai Prakash takhuk kaham bai hamya bai hingkai mia ang Agartala ni agulini phaiwi nogo train bai phainani hini chong tongmani chini takhuk Ashok bai chini takhuk chini dada ata subut borokni belai maya wngmani bai borok ano bong gari bai toniri phaikha toniri phaimani yagulo chwngno kuchugo nainai bo nai tongmani bagwi wngkhana kha khaio mia chwng sairigo horo sokpaikha nogo horo sokpaimani jorao kaham kwrwng khe sokpaimani tini phungo borok mia tinoro tongwi thuwi nogo kifilmani jorao thik mandaio bo sogwio gari bo mandaio bo sogwio gari derawi chakka takka bai klaikha hinui kheno belai kheno kha hamyangkha khasrang yangkha bongni bagwi ani bagwi borok asuk khe chubachu khlai tongmani bai ang saisung train bai phaina hmani borok khairokjagwi borokni gari bai toniri phaimani hinpano ang borokno o jorao khomota kwrwi khe borokno chubachu khlainani moto phiya bongni bagwi ang suri sannai kaitor borokno tebo bwskango kuchugo tisatwng tebo hamari khlaitwng borokno ang belai kheno paiphlaiya hambai mario borokni hamjakma naikolma bai jorao ang jaga jotobar tongsak da subut bini gari bai berai rikha tai chini takhuk Ashok bini bai berai rikha ang borokno thokni dam phanose kabui manjaya hinpano borok ano kuno hingya borokno ang bongni gari barani hisab khaikha hingkai kaisa ni 10-15 din tongwi phaimani kaisa ni gari ni bill hoito 15-20 hajar rok kawi khana phiya ang bo asuk borokno rinani khomota kwrwi borok bo bongni hamjakma bai ano chubachu khlai tongmani bagwi teisa paiphlaiya hambai mario ang chini takhuk Ashok tai chini ata subut Deborma no tai
जों बेलायखेनो खाथुं खाजानिबो ककंग चिनि ताखु खरकनै सामा बाय सुरज बरंनोबो जों 8 तारिखनि सिम पाइथाक जरा जे बाइक रेली खालाय लगिरि तंमानि बागै जों बुबाग्रा बाय बो वाइरे वाइ जों ककलाम चाबलाइखा कक चाबलाइखा कक जत नांमानि जों कक चाबलाइखा बरंनो जों सार्टिफिकेट रिउइ बरम रिउइ मानखा आबो बाहायनो काहामनि सिम्बल तै आंगो जगाओ जे आसुक दिन गुरि फाइमानि आसुक दिन बेराय फाइमानि जे नुकमानि जागाओ हंखाय अबनो स्राय स्राय इंखा जे बुबाग्रानि जे नाहारमुं तैचिनि तिप्रा दफानि जे थानसा ओंनानि आबो जत पाब्लिक नो मुसुंखा बुलाय तगलाय नासलेलाय सेजालायमानि राजनीति नो बरक सिनिउइ मानखा साउइ मानखा किसापानो मुसुंलिया कागलाय फैलायनि राजनीति नो जोंबाय जों कागलाय फैलाय माने आबनो केबो हामजाकलिया आबो हंखाय आं स्राय स्रायनो उंगि फाइगा तांगि हिमालय जों जे सारा त्रिपुराव बाइक रेलीनि बागै जों नंखपुर नुखा आं ताबुकबो सावो बार बार नमा सावो आं बागै जतनो नानि एकदम रिक्वेस्ट प्लिज कायसा बाय कायसा जों सेजालायमा थागलायै चिनि हामजाकलायमा बाय जों बसकाङो यापिरि सेलायसिवानो बसकां यापिरि सेलायसिवानो ओंखाय तिनि अजराओ ताबुगां थाइसिंओ लाइफ फाइना माने मुम्बाति रक थिखैमा तंमा बागै दय फाइमालिया तांगिंगांखाय सिगाङनो तिनि सानानि कक दङ पलिटिकेल बा पार्टीनि ककनो बांकिसा मासाओ बुट बेंक पलिटिक्स बबो हायके बुट बेंक पलिटिक्स गोबां अफार फाइका आंनि लाइफआव आं स्राय स्रायनो सावो आंनि लाइफआव गोबां अफार फाइका आंनि नक किचिक मिचिक सिगाङावबो साका आं नक किचिक मिचिक नुखांखे बेरा किचिक नुखाय पुनबो सोंदारि नायो हुप्रे उइ नायो बायदा थां किसा बायमानि नुखांखे आबनो तेबो सबाय सुगुइदो अफार गोबां मनो फाइका बुइ हायासो गुटि गुटिनि अफार फाइया हिनपानो अबरकनि अफार नों नांखा हंखाय अबरकनि अफार नों नांखा हंखाय तबो सिरिंखे आसुक सिदि आहायं सिदि इरायं सिदि आबो हेरो गोबां मा फाइका हंखाय आबोनि यागुलो नायनायखा कयेक दिन सिगां रक बर रक थाकसिदि निनि कक सामा थाकसिदि एमनकि आं आगुलि तंमा जरा रगनो बा बाइक रेली चलि तंमा जरा ताई नेक्स्ट टाइम ऑब्जर्व खाइनानि बागै थांमानि जरा रगो बरक कयेक जन आनो वार्निंग रिखा वार्निंग रि मानि कारण सुंgi नेखाबो तो कारण तो सालिया तामोखाय नों नगो सिरिंखे आसुगि तंगै सिदि ककता सासिदि हिनिसौ हंखे तामनि बागै हिनसुं मानि आबोबो कारण साइमिया तिनि तिप्रा दफानो अरय परय खायो हुनसां नों तिप्रा दफानो अरय परय खायो आम बागै नों ककता सासिदि नगो आसुगि तंगै सिदि आयं बाबो हाय ओंखाय फिया बरक सिरिंखे आसुगि तंदि हिनिबो जों कायसा कायनिनि ककनो नायावै चिनि पाब्लिक होनजागनाय रक जों हाय जनसाधारण होनजागनाय रक तामो नाय जों आबो साइमा मानि बाय नगनि नंखका आं आनि बाबा स्ट्रोक होनजागनो जे नाय मानसाक नायै कलांगै नगनि नंखै थांमानि जराओ आं थांगै फिल खाय तंमानि वेस्ट त्रिपुराव 2 दिन 3 दिन हंखायनो आंनि कारेन्ट लाइन तानसुजागै थांखा ओंखाय कारेन्ट लाइन तानसुजाखाबो तो काहाम कक आबनसे तेबो काहाम खवासे ट्रान्सफर्मार दिसै तलां थांखा आम बागै आं ताबुक कैंडल बाय खायै नरक बाय लाइफ खाय कक साइ दङ साइमिया जराओ चिनि आव गोबां मजागाव चिन बरकनिबो बुल दङ आं आबो खाय गसिउ बिल काहामके रिलाय जागिया काहामके रिमाया तांगि हंखाय आ कक हंखाय मासाओ सिगांनि सरकार नायदिसुंनो जेसा सरकार फाइबो चिनि कपालखाय सालाय जागियो चिनि कपाल हंखाय सुसि सालाय जागिया सिगांनि सरकार सिकक हायके खालाय थांखा दाबुनि सरकार हंखाय डाकाय थाइके सिरम फाइसिउ सिगांनि सरकार चिनि बरकनो मिसिल मिटिं हिमरिखा मुसुक गारि वो कारी मुसुक पुन न पाइकारि तलांग हाइका तलांगै बुरुं खिकलाय आंदोलन खलाय रिखा करते होबे दीते होबे कारेन्ट मागना नै सावै मागना मा सकलाय हिनि तंथक जागलाय बे ओ सरकार काहाम कारेन्ट फ्री सग्रिउ मागना सग्रिउ नै सग्रिउइ कलां थांखा ताबुक नायनाय मालाय नायनाय माने कायसे कायसे बरकनि 40,000 80,000 1 लाख 1.5 लाख यांगे काज कर्म करै काम काज करै कताल सरकार चलो पाल्टाय भाग्य पाल्टायलायसिनै हनै कपाल पाल्टायलायसिनै हनै ओ पाल्टायलायै
nainai menle tabuk hingke waisa banyo sekangni sarkar sikok khlai thangmani waisa banyo burung burung yangkai samung humung korini bagui kebo bondon najak asa najak jatere pot loan finance micro finance pura je tongmani nabaiye samung tangsini tangi kulmaya o jorao bahaike nung electric ni bill kaisa kaisa borok 1 lakh 1.5 lakh kherinai riya hangkai waisa banyo line si card mansak jora tui je mantui ching riwi thangka tabuk norok borok jottoni bisingtui sungmung sung cholo paltai hini paltai lemani busu jora paltai kha ani kami ulai ani nukhung ulai paltai jakha sekango current bill dui phano choli tongmani joto borok rimia phano joto borok bahai rinai ba sekangni sarkar belai kheno hamjakma bai wngko rujuri kalang thangka hangkai rin rujuri kalang thangka tabuni sarkar hangke bo bohon khaimaliya phiya chini bororokni nok nukhungo kaisa kaini bulb soknai rok mangsi aboni se asuk burung burung aboni bagi tabuk katap angbo belai saimia an noro ang nogo kri sini phaibo thangjak koekta bodol ni bororok phiya abono sanamuchungo je chung mansak jora tui chini langmao chung dukho kosto ni bisingtui phano kubui salsa kwplai ongo tamokhe kubui yo tongnani kisa kosto le ule ongo belai kheno ongo tangni hingke tabuk current kwrwi tongnani belai kheno kosto bahai ke kosto male chinobo nokbo hatai tui tisai maliya nogo hamya klaijak abono yakoui chung dofano hamjakma ba dofani bagui bo manongkho thansa khlainani bagui hinpano norok borok jottoni hamjakma bai kaham kwrwngma tongo aboni bagui masao vote bank politics abo nasleka borok jolikha muchungliya khali vote bank ni bagui samung khlainai abo sinangano samung khlaise ma phunukhlai sinai chung tabuk electric bill ni bepar nainai di chung chini bolong halungo tongnai rok busukle current sokba thaisa thaini bulb sogo abo bai nung 80,000 1 lakh bill dui tak bahike sokpinai kintu town jagarogo nung nainai di town o nok karui town asta je street light rok rijak tongmani a light ni bill ke sabori khana a light ni bill sabori khana ano abo kisi sa wansuknai ke saimano chung a light ni bill sabori khana tabuk tini ang obono tak bortoman sarkar no chini BJP IPF ti sarkar no bang obo sungna muchungo kisa tangi himale ang majra berna muchungya phano tabuk town bondor hongke street light che kupulung sung sasang tongo ani o ka bai 1 kilometer si chalia junal bai 1 kilometer si chalia hinpano tabuk andra gundra utongo tangi kok khnaya kok ta sadi himani bo sau kok sakai buthar khibnai bo hongka murder khainai bo hongka to phanchi sau tangi masa norok borok jotto hamjagui tongmani bagui tei chini kubui kok no ang sekango bo saka tini bo teisa sapiro ani naharmung ang nongthani srai keno sawo ani naharmung sabo ano tam khaipainai abono kiri tongnani bagui tamkhe ekta kok obosi kok thaisa khai abose asuk kok sawoi khwtui rani kok sawoi current paiei mombatti sogui kok samani kaisa ni bwkhao nangui bwskangni salo basakha hangkai abose ang success ni songnai ang thimani yagulo o kok no khnawi thanchani bagui party no torjagyawui chini dofa no torjagui thanchani bagui je soba khlaike 10 jon phano basakha hangkai afuru ang success songnai afuru ang thibo ani phala tongthokjagano ang amsuk simisi wansugo 10 jon ya 5 jon phano sisaka hangkai afuru ang thibo ani phala muniyano 5 jon ya 2 jon phano sisaka hangkai afuru ang ani khano bujogui manano je ang nok khogya kawui nok ni birma dukho birma kosto no sakno soyui hagnangui je berai thanchani boyar no sibrimani thanchani kothoma no pirimani ang andra gundra tongi phano ani do phano chung sari kalangana anom suksit naharmu ang birma no tongi phano chini do phani thinang chung satang abono ani sanmung ahun bagi please faidi bulai toklaini rajniti no khibilai sini chung seja laimani rajniti no khibilai sini chung
nasilelaimani rajniti no khibilaisiu ano जों tabuk bo जों thanchangkhai chini kwbangma achievement phaio thanchangkhai जों tabuk bo chini kwbangma achievement phaio aboni bagui bo neta no bo leader no जों thanchani bagui ni hinsinai jotono janija bai torlaijak kungchuk laijak jotono janija sijakma bai simisi basa laijak jotono janija kokno simisi soi hini uansugo chini tofa thanchangkha khe busuk jora kaham a kokno uansuklaia ani bodol no hamri talangmankhai ani party no hamri talangmankhai abo simisi kaham hini uansuklaio kabangma jora ano sao nang personal nin bektigoto kokno tasadi tangui sayang naibang ani bektigoto ani personal matter bai bo obo kwrwngjak belai nogo phainai phimani ani nog taklai wati phaikai to ani logi songbo kirijagui tongo jorao abo haike kwbangma no phemlukmung belukmung phato phaio jora nobar phaiui sbai rwo jora bo bangla phaiui sbai rwo jora bo borok kwbangma bwkha sbainani bagui phaio hinpano kwbangma borok bo haino hamjakmung tei sari phirui khano kwrak khai basa rwo aboni bagui jotono no sao phaidi जों belmani jorao जों tebo ragui basa laiano जों beliawi tebo kwrak khe bwskang basa laiano जों samung tangthani kwbangma jorao naidi chwngbai chwng jorao जों kokma banglaio chwngbai chwng jorao kha hamya ma wnglaio chwngbai chwng jorao kok khapilaia wnglaio hinpano abono जों teisa kok chaplaifike thanchani bagui uansuklaifike abo bebak no hamui thango tangui hinmale kwbangma hamjakma bai kwbangma hamya sitra phobjagui thango kwbangma hamya sitra phobjagui thango जों thanchang hangkhai politics da khainai non political da khlainai bebak se khlaimano belai sak sakni igu no जों khibilai yang bagui ang masao norok bo surimung narwgdi kisa tabuk kwbangma no phemlukmung abo haike phai tongo nukha tamo hingka khe nokok no ang sao prai samoio no saimia tei tamjani wngna tongkho langmao hinphano ang abono kam khlainai nongni hamjakma logio twiwi nongni chubama logio twiwi ang kwbangma nukha thangmani jorao yang thangmani jorao cholinai nasileinai bwtharnai toktharnai hinu hinphano aboni logio hamjaknai rok bo kwbangma no tongo nongni hamjakma ani phan norok kubui khe hamjakma rwui logi rwui tongmani abono ang phan wngui basaui tongo norok a phan no tasabai laijadi obo haike no logi rwui tongdi nongni hamjakma chubama chwng nango tai chini o jorao tabuk phaidi je janija area o kubui khe sabo samung tang abono nailaiui jotono chubachu khlai laijadi phan bai sak bai buddhi bai chubachu bai bebak tikhaino tisalaidi जों kwbangma jorao nugo chini takhuk ronel songrok kosto khlai tongo chini takhuk david songrok kosto khlai tongo chini takhuk suhel songrok kosto khlai tongo tabuk sikla kwbangma rok no nugo जों thanchang khai a kok no sao takhuk bai tang drug ni kok no sadi drug ni kok tamo drug bebak se o jagao tongo bebak se kwrwngjak tongo जों thanchang khai bebak se mwthagui mano bebak se achievement khlai mano जों chini business tabuk business chini borok romui miya kho aboni bagui se जों tebo kwlwgui tongkho जों thanchang hangkhai chini odhikar chini dabi chini adc area o
supermarket tangi rikangkai जों busuk jora manthai tong aborokno जों ekreka hingkangkai RTI rikangkai जों tauk monok RTI rijak naigena bo bahai tamo jotono sao bazar katal ta khlai di hati katal ta khlai di korong sake khlai di जों pahari bangali bai bai khe tonglayano are sabole pahari bangali bai bai hinyang khaba hining tongo do kaham ko hingke pahari bangali bai bai si hingangkai nung 50 taka khaile amare 50 taka khawao honna nangan bolai nini kami amchayo current chung sasa ungjak hingangkai nini kami amchai jodino nini town bondor jodino light chung sasa pilala nok bisingno kari fatar no kali lama lamprasi chung sasa hingkai tini ani kami tiprasani kami khe tamungoi nogo light thaisa soknani bagi phano kri ungnani nangba hingke bahai chung bai bai wngkhaba bahai ke soman wngkhaba hano akok sani sungmung abon bagai faidi जों joto jagao जों saman khe tongnani muchungo hingkangkai जों thansa khe tongnani no muchungo hingkangkai जों bwskangni salote bo bachalayano yapri selayano tei kwbangma chini takhuk buddha songrok takhuk punno jamatia songrok ang bike rally tongma jora bongni nok nukhung rogo mai tui chariui rohorka aboni yagulo chini takhuk buddha songnok rogo bahaino ang tongman jora rogo mai tui chari rohoka charimani kotoria tamo khe nongni hamjak mung rimani chini takar jolani chini bukhuk songrok bahaino norogni bumung salia oro nai tongnai tongo takhuk bo tongo bukhuk bo tongo norogno paiphlaiya hambai tangi hingke jotoni bumung khunala muchungya khuka hingkangkai nongni je manthai soktai tongmani phano hinphano aborokno phano norogno teisa lama kasui rijak ang hai norog current ang hai tui line rok tanjak thung abo muchungya tangui hingkangkai ang dukho kosto birman no soi phano ani naharmung obo swkang ni simi no saka faidi जों ang hinlaiwi जों chini samung no जों thansa khe bachalayano जों bwskangni chini dophani okok no masao swkang rogo bahaino जों naidi nok nukhung simi uansuk tongkha hingkai tini hingkakhe baksa no masao angbo asuk birman no tongnalai nangya buihai ganangya hinphano buihai chuksuknai hingya phano ang bani byaktigoto ni samung tangui tongkha hingkai ang basuk dukho khe tongnalai nangya rabar bagan kisa tongo jao anaros bagan kisa tongo jao ang abo byaktigoto ang saisung tongkha hingkai ang ani samung no ang no tangui tongkha hingkai ang bo nok nukhung ke thamugui tuinani khomota ani bo tongo hinphano maya bwkha tikiya o bwkha tikiya ni bagui ma nongkho ha nongkhomani jorao baksa ba ang aborokno avoid khaisino hinphano takhuk songnang teisa masao norok buini kok bai abo hai marar khai pai ronai bwthai pai ronai amhai rok abo badri sini abo chungbai chung abo hai kok salai kuno lab kwrui chungbai chung amo hai kok salai kuno lab kwrui hingkai tak bwskangni sal rogo kebengmung kwbangma tongmani yagulo phano जों chini choba no chalogui thangnai जों chini thamchani je 8 tarik simi 26 tarik jora aboni yagulo ang taisa thangui miyasi kiphilo nogo miya kiphil mani jora je phaimani o जों je thanchani bwchwlui sari kabumani abono जों thansa khlainai tai baksa sungo je o tipra motha bubagrani tipra motha abo buto basanai jatda basaya jatda hinchungo akok ang norokno sana muchungo buto basawi bo khoti kwrui basaya bo khoti kwrui basanai da basaya nangmani jorao sawano tawana di tamokhai o jaga te kaisa kok sao norok jodino thansa tongo hingkhay tangui alada khai chungle basana nangnai ba norok je sinai nuknai basanai rok basalai di जों silogiri nai tamokhe tabukni o jorao ang public ni thani kaisa request party selection khai rohmani borokno जों booth riyawi public charger area ni public selection khaimano booth riwi mangkha hingkai bo abo si great success wngnai public जों jodino gosia hingkai ei norok IPFT INPT TSP jatre po tongma hinai rok norok thanchangya khai जों
norokno kebono si budriliya hani hinka angkai ajagao जों public nibo khomota tongo nini ani o yasi kaisa baisi जों budriwi borokno jesa party ni phano neta montri minister mla mdc sanamui roho nini ani o yasi kongsani dam tongo जों nini ani yasi kongsani dam no जों saimanya aboni bagui si tabu election chokpaikha nini o yasi kongsani dam election ni sikang jora simi sinai o yasi kongsani dam election ni sikang simi sinai election paithangka angkai nini o yasi ni dam karikha bongni yasi ni dam afurungkai ei khobardar chop jangnai afurungkai tabu nini ani yasi kongsano nangmani bagui o dada o kaka o mama ano budri jari taklai waisale ano naijadi o mama o dada o kaka o bondu o kising o mare ano budri jari taklai waisale afuru nini nogo kulum ungjakno bo nuksinai afuru nini nogo current phaije bo nuksinai afuru nini nogo maitugo maikrini bo nuksinai afuru si buji nini yasi kongsan dam bo suktong election ni age simisi buju chin borok phia chin borok bokha tongphano buskui kwrui daktino pogui thango taklai ni simi wansugui naidi nini ani o yasi kongsan dam bo suktong o kok siang kasarnani musungu o kok si kasarna musungu belai hambai jotono no hingkai phaidi bwskang ni salo teisa nangmani jorao chung nangmani kok salai piwano tai tabuk naigena khu ang chini oro thangnai 10 11 9 10 11 o chung jepur citizenship amendment act ni choba khlailai pura apurbo haino chini kwbangma borok rokno employee rokno chini borok rokno kwri ni case rok rikha bongni bepar no tilei bo chung koyekdin sikang ang bai thang ya chung thangai chung sdm bai kok salaika mla bai kok salaika sdp rok bai kok salaika chung je level o thangai kok salaika tabuk tini bo chung kok salai tongo proshashan rok bai tai chung chini aborokno chini ungklogo je subasu khlai tongnai rok chini jogmungri tongnai rok borokni birman no bo chung nai tongo ingya bongni case test rok no bo chung pai lainani bagui chaitogui tongo hingkai aboni yagulo tai ani bahaino nogo hamya baba to saka ani afa hamya bono boba haike naiye koyekdin pore ang teisa nongkho phinai chini west tripura o kwbangma jaga thangjaknai tongkho sudu west tripura ya kwbangma jaga no je ni hinjago norok hamjakma riwi tongdi norokni chubasu riwi tongdi norokni surima riwi tongdi ang kwbangma jora saka norok ano musukno al baiti khepan baidi norokni bagui ang basanai chini dofani bagui ang basanai wanana kwrui ang andra gundra tongui phano chini dofani chung sasa khlainani bagui ang nongkho phinai wanana kok kwrui tamo hingkai thinang ang tabuk ni kok no simi wansugui ang tabuk nongkhoka hingkai ani rabar rajaklak ang tabuk nongkhokai ani anars bagan kaham khe naikoljak aboni bagui ani khebo watui rok phaikha hingkai nograi phaina muchungnai rok kwbangma tongo hoito watui jora sokpaikha hingkai bisna sewi rok phano ma thulaiyano watui klaimani bagui hinpano ang kheo bangla kok bai sama hai gorib hoileo obostha balasi 15 jon 20 jon rok phana naro nograi phaio kunong ya abo bai hingkai tamo hingkai dofani samung khlai thangtani kubui bai samung khlai thangtani ani bo salsa jora phaiano afuru norokni hamjakmani nok siang tisana muchungo norok nok thaisi karak khlaina muchungo aboni bagui samung pairi paigana khu aboni yagulo tamung ya teisa naipiwano swkang chini thanchani boyarno chung je sibrimani abono tabuk naikolnani daitto ang thangi phaibani jora bo sawo je tongnai rok bo je khnai tongnai rok je nainai rok norok o kogo jodino kisi sapano kubui tongo ba kisi sapano labunga no hingkai like comment share khlailai di ani drp bari nabo nangya tamung hingkai o kogo kisa sakpano tongo hingkai ba norok share khlailai mano jotono no belai hambai chungno bubagra bo logi rikha chini tipra dofa thansa wngkha tai ang bai thangbo bai phano teisa kwrak khe basa phikha norok jotono no hor kaham mombati ni light chungmani seipano chini dofani light tebo kuchung khe kasatong belai kheno hambai hor kaham।